My people, how una dey do? Make I take greet una based on the time wey una dey follow see this video. Good morning, good afternoon, good evening. So you see this palace matter wey we dey follow talk about like this, e no go end. This matter no go come to an end o. So wetin dey happen right now be say Kabiyesi don follow arrest the two elders wey been visit Olori Naomi church, and based on the reasons wey he arrest them, make they no dey do things willingly, make they dey allow am, make him dey send them, make they go do things. And right now, the last time wey we been follow discuss this matter, I tell una say dem go there at will. Him no even know say they dey follow go. Him no even know say anything like that dey transpire. Na so they just decide all of a sudden one day like that, they just follow go say, make we go church, go see her. And they go dey ask her when she go follow come back for inside the palace. And as the matter no come sweet anybody at all, say wetin these people dey try plan, because Olori Aderonke don already reach out to them, trying to find allies wey go hinder Naomi from returning from inside the palace. So as they come dey behave like that, e come be as if they dey gang up something, they dey set up something for Naomi wey person no even know about. So as the matter come turn out like that, e come make Kabiyesi him come decide say to make him use these two as a scapegoat, and him come arrest them, carry them go police station. If you wan understand this people matter, these elders, they no dey behave like people wey deserve any iota of respect. In fact, they no deserve any atom of respect at all. Make we go down their matter small. When Kabiyesi been talk say he wan marry, the kind interest wey these people been get for that marriage been come dey extremely out of hand. Everybody come dey ask say, wetin dey happen with these elders? They come dey over interested for the marriage wey Kabiyesi talk about. Na dem be the first people wey been talk say, make Kabiyesi no marry, make he no marry. Ah, ah, wetin dey happen? Later, they come talk say, Kabiyesi fit marry o. The reason why they give am room say make he marry many wives na for make children dey flock around for inside the palace. Make they dey see children up and down. So make him go ahead, make him marry. Much later, e be like say they come get meeting with some Olori wey give them money o. They still come come out, come tell Kabiyesi say e only dey right make him fix things with the present people wey him get for palace, wey him dey call him wives. So make him just forget about marrying another Olori for now. Na then na him these people been come calm down o. But even since then, wey they been display that madness, everybody come dey wonder, everybody come dey confused, say wetin exactly dey happen with these people, because wetin they dey do no make sense like mature people wey they don portray them to be. But fast forward and come today, they still come dey portray another attitude, because since they talk about the reconciliation of Naomi and Kabiyesi, that wetin Ronke dey do na to find means, channels, abi loopholes wey she go try beg that reconciliation. And one of the channels wey she get na the elders. As she follow go meet them like so, mature people wey these people be na to just tell her say, ah, e don tey wey Kabiyesi don dey fight this thing, and as the thing don dey finally come to reality, make we allow am, make him enjoy, like make him get enjoy for once. But the best thing wey they go do na to just try find means wey they go join scatter. As both of them come divide into two, they come dey tell Kabiyesi say, Olori Naomi no be priority. Make Kabiyesi see how he go build relationship with the Olori wey dey for inside the palace. Ah, ah, wetin dey happen? Kí ló ṣẹlẹ̀? And the whole thing come turn into wetin person no go even fit understand again. And the whole thing come become wetin person no go even fit understand. They come dey make us seem like wetin exactly dey happen for inside the palace. My people, as the matter come turn out right now, make we see how e go play out end o, because Kabiyesi don vex, he don vex well well, carry them go police station.